Vise-Ministru Saúde Asuntu Fortalesimentu husu Prezidente foun Institutu Nasionál Saúde Públika Timor-Leste servisu di'ak liután. Servisu Institutu Nasionál Saúde Públika Timor-Leste atu dezenvolve rekursu umanu, peskiza, vijilánsia laboratóriu no fornese rekomendasaun ba Ministériu Saúde no maneira prevensaun ba kombate surtu moras ne'ebé mosu. Nune'e iha serimónia termu entrega servisu INSPTL husi Prezidente sesante ba Prezidente foun, Vise-Ministra Saúde José Magno husu estrutura foun atu mellora servisu di'ak liután, nune'e responde surtu no pandemia iha Timor-Leste. Institutu Nasionál Saúde Públika Timor-Leste dezempeña papél ida estratéjiku, estruturante no la iha seluk ne'ebé hamriik iha nia fatin, iha fatin ida, iha fatin, iha fortalesimentu sistema saúde Timor-Leste, enkuantu nu'udar instituisaun ba referénsia nasionál. INSPTL hetan xamada atu lidera iha áreas kona-ba formasaun no kapasitasaun rekursus umanus ba saúde, investigasaun sientífika iha saúde públika, no iha apoiu tékniku no sientífiku ba prestasaun kualidade servisus laboratoriais. Servisu sira-ne'e esensiál tebes atu garante diagnóstikus fiáveis, vijilánsia epidemiolójika ne'ebé efikás, no resposta ne'ebé maka atempada, koordenada no baze iha evidénsia ba emerjénsia saúde públika. Misaun institutu INSPTL ninian nune'e fundamentál atu asegura katak polítikas públikas sira iha saúde iha nia fundamentasaun iha evidénsia sientífika. Katak desizaun sira konfirma ka justifika ho dadus krediveis no atu servisu sira ne'ebé presta ba populasaun kumpre padraun kualidade no seguransa ne'ebé aas, ho étika no responsabilidade profisionál. Hafoin fó termu entrega servisu, Prezidente foun Institutu Nasionál Saúde Públika Timor-Leste hatete, sei kontinua servisu hamutuk ho estrutura tuan no sei kria Sentru Peskiza Saúde Nasionál iha Timor-Leste. Bele hadi'a di'ak liután buat balu, la'ós dehan buat ne'ebé hadi'a, i buat bele balu mak ita espera katak bele aumenta tan, iha 2026, 2027, 2028, espera katak ita bele aumenta tan buat balu ne'ebé mak ita hakarak atu aumenta. Ita hakarak atu harii dehan Timor-Leste National Research Institute, sentru de peskiza nasionál iha Timor-Leste ne'e la iha. Ema atu buka dalan dehan, oh, oinsá maka sentru de peskiza nasionál ida estabelese iha Timor. Fatin hotu-hotu, iha nasaun hotu-hotu, ema sempre buka dehan, oh, sentru de peskiza nasionál ida, ba, sentru de peskiza nasionál saúde iha ka lae. Nasaun hotu-hotu iha nia sentru de peskiza nasionál da saúde. Ita foin hahú, ita koko took, ita atu sai dehan ita nasionál, ita-nia INSPTL iha ona, kuaze atu sai ona da sentru de peskiza nasionál, maibé ita tenke hahú ona ita-nia, book daudaun ona hosi ita-nia dekretu, ita-nia dekretu-lei iha ona, maibé ita tenke hadi'a daudaun ona hosi ita-nia regulamentu internu sira-ne'e. Hadi'a ho didi'ak para ita bele apoiu ita-nia peskizadores sira, ita-nia formadores sira, para oin ne'e kuandu ita haree hosi remunerasaun sira-ne'e ho didi'ak, atu nune'e ita bele fó vantajen ba ita-nia peskizadores sira, fó vantajen mós ba ita-nia peskizadores sira, no mós ho treinadores sira. Institutu Nasionál Saúde Públika Timor-Leste harii iha fulan Abríl tinan 2023, nu'udar órgaun independente ne'ebé tutela iha Ministériu Saúde, ho funsaun prinsipál halo peskiza no investigasaun sientífika, hala'o estudu no peskiza kualifikadu hodi apoia foti desizaun ka polítika sira iha setór saúde. Dilma Suzeti, GMN.